Assalamu alaikum. Aijja dinor hóbor óiye de, onorar gotá háilla hoilam, zibá niki Iranor Supreme National Councilor Secretary zibá niki Ali Larijani asé, híbare Israile hottá goijjé de onora fúinnon. Híbar sáte sáte zibá niki Iranor guruinda prodán asé, híbareyó hottá goijjé, híbayó mara giyé. Tóile yián Iranor dase bicí mane durbolota, Arob mullukor mazé dase yián bicí focno uçér. Iranor cókti tákileyó Iranor bútore ziín niki guruinda ókkol asé, guruindar cókti bicí hom, iín tará dase, ziín niki president ókkol, híndilla secretary ókkol, fottekka jinícoré mane taráttu safety diya foré de zaga mazé aró nize mane ki ói zargói, mane mori zargói. Zibá niki guruinda prodán asé, híba dua mane ki nam óilo ki ói giyói, mane mora giyé. Tóile yián dase bibinno zaga mazé dase híndilla hotá ókkol hoi uçér. Tóile yián óiye de Iranor bútore bicí biccácgátok ókkol asé, beiman ókkol asé, tará dase jiníc iínoré honó bote céc gorí nofarér. Tarár bútore bicí híndilla ki góli giyói, mane undur góli giyói. Tóile tará hon zaga mazé ki gorédde, honnát boiccé de, honnát meeting goijjé de, fottekka dase second second dase Israel mazé foóñse goi. Tóile tarár bicí durbolota óiye de, tarár bicí komzuri óiye de guruinda. Yiánor karone zaiyóre tará dase bicí mara ókkol hár, bicí bicí hotáhot ókkol ór. Tóile hítara moronor baade Irane emon bábe proticód lor, goto raitta zibá giyói híba mazé bestir moto sára rait, ek second bassára, sára raitke rait tará dase hámla ókkol goijjé, 100 foijjonto zaga mazé tará target goijjé. Ar eén eén zaga ókkol target goijjé, samorik cókti ókkolor mazé, gáñtir mazé, ar dase híndilla guruinda gáñti ókkolor mazé, simbet gáñti ókkolor mazé, híndilla ziyán niki Ben Gurion airport asé, híyanor moidde bibinno zagar moidde tará 100 foijjonto zagar moidde hámla ókkol goijjé. Sára rait silent baza accíl, eén eén hámla ókkol goijjé, sára duniyai taajjub ói giyé de híndilla hámla ókkol goijjé tará. Tóile ziín niki cluster mizail ókkol maijjé, hínottú 80 uwá 100 foijjonto dase mizail bair óiyore 10-15 kilomitar zagare dase ekdom mane duliccát gorí felaiyé. Tóile tará dase bicí hámla ókkol goijjé goto háilla. Tóile Amerika dua e jiníc yiánor mazé taajjub ói giyé, Amerikar Iranor cókti añára kené homai no farir, tará edún cókti kené asé de héen gorí Amerika dua taajjub ói giyé. Tóile tará ze mizail maijjé, tará honó uggwá mizail tará intercept gorí no fare, tará dase sóli no farer. Kiyá goddé óile tará zibá niki blaster mizail mare, cluster mizail, íba óiye de, íbattú 80 uwá 100 foijjonto dase, aró dase warhead bair ó. Tóile tará intercept zibá niki mizail ókkol mare, íbar mazé duwá tinnwá hotáhoti óileyo fottí ar uin beggún zaiyóre fore goi. Tóile sára rait manúic bar kúli nili no fare, ekdom mane Israel andarot accíl. Tóile tará bóle zibonor moidde mane ibár híndilla goto háilla rait giyé de híndilla bóle rait honó thaimor mazé no dekí tará. Híndilla mane hámla goijjé Irane. Tóile ehón duniyar bicécoggo ókkole báfedde, taráttu zodi Israelottú zodi cókti homi zargói de óile, híndilla defense system ókkol homi zargói de óile, tóile tará zodi bicí mair hádde óile, tóile tará ki gorit fare héen hoiyóre dase, Amerikar uggwá professor Jeffrey Sachs buli hoiyóre uggwá manúic, tóile híbaye hoódde taráttu zodi honó ekkán jiníc no táke de óile, komzuri ói zargói de óile, tará uggwá sanction option tará loit fare. Tóile sanction option hoódde íba ki héen hoódde óile paromanobik ostro tará nuclear dase ki nam óile hámla gorit fare. Héen hoiyóre dase mane báfa sinta gorér, híbaye montobbo gorér. Tóile tará zodi héçe zodi hámla gorédde óile, tóile tará mane Iranor hámla goríyore tarár dase ziín niki Great Israel banaibólla buliyore dase cesta gorér, tóile tará yián sófol óit fare, héen hoiyóre dase ki gorér, montobbo gorér. Tóile ibá lorai ibár befare zettún zaiyóre bicí din foijjonto zargói, tóile ibá lorai bondó gorí no farer, tói héen zettún óiye, tóile dase Amerikaye mane zibá niki Ali Larijani asé, híbaré loiyóre dase lorai bondó goríbolla bóle hotá tará solaibolla kucíc gorér, tói hétunor mazé dase Israele Ali Larijanire mane céc gorí diyé. Kiyólla céc gorí diyé hoódde óile lorai bondó no óibolla buliyóre, mane Amerika zai no faribolla, Amerika dase lorai mazé tákibolla buliyóre dase yián Israelor mane teknik goríyore dase jiníc yián ki gorí diyé de, Ali Larijanire céc gorí diyé de. Tóile ehón Amerika dase bicí holot fori giyói, Amerikar dase senetanor mazé ar dase híndilla decór bútore pablikor saf loiyóre dase bicí safot fori giyói. Híte honó bote fissá zai no farer, mumikká zai no farer. Tóile Amerikar bútore uggwá zibá niki counter terrorismor dase zibá niki prodán accíl, tóile híbaye hoódde yián Amerikar lorai no, yián óilde Israelor lorai. Amerika kiyólla eçe giyé de, Iran hoódde yián Amerikalla bóli honó húmki no accíl. Tóile híyan óilde húmki accíl de Israelolla. Tóile Amerika kiyólla dase lorai yiánor mazé lamme, héen hoiyóre dase yián ekdom dase antorjatik dase ainor dase biruddó zuddó íba. Tóile dase añí dase añár hamot no tákim héen hoiyóre dase híbaye counter terrorism zibá niki prodán asé híbaye hamottú mane resign di félaiye. Tóile etohón dase bibinno saf ókkol soler, agamite añára dekíyum incállah hoilla óde. Ehón larái de asé boyaboho, larái ókkol solér. Ehón hondilla óde, ar de asé sámne de asé ki honó, mani, nuclear honó de asé zuddó óit fare né, eén hoiyóre de asé duniyar bicécoggo ókkole báfa sinta gorér. Tóile onora notun notun hóbor ókkol faibólla bóli ekdóm sóiyi zodi onora hóbor faito sódde óile onora JBR Ekuce TV re subscribe goríyore face tákun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.